Ҫынсем пӗр-пӗрне пулӑшма хатӗр-и, ырӑ ӗҫ туса курнӑ-и? Кӑҫал ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ мӗнпе палӑрса юлӗ? Шупашкар урамӗпе иртекенсене манӑн ӗҫтешсем ҫак ыйтусене пачӗҫ. Эп ялти ҫын, ялти ҫын. Ялта пурӑннӑ май, ну, тӗрлӗрен ял хушшинчи ҫырма-ҫатрасенче илем кӗртмелли ӗҫсене хутшӑнкаланӑ. Вӑрмансене кайса кайӑк-кӗшӗксене те хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑк чухне тӑрантарнӑ тес пулать. Чӑваш нимине яланах хутшӑннӑ, пулӑшнӑ, тӑванӗсене, кӳршӗсене, ваттисене пулӑшнӑ. Ну, тӗрлӗрен тата ытти ӗҫ-пуҫра. Эп ӑна ҫынсене памаллине ӑнланнӑ ҫамрӑк чухне пӗр вӑтӑрсенчен иртнӗ чухне чечексем питӗ нумай лартаттӑмччӗ те, вара чечексем ҫурӑлсассӑн, вӑл ӗнтӗ вӑхӑтра касмасассӑн вӗт-ха вӗсем пӗтеҫҫӗ те тата тухмаҫҫӗ. Вара эп ӑна пӗлсе касаттӑмччӗ те ҫав чечексене больницӑна илсе каттӑмччӗ те кама курап ҫавсене вӗт тыттараттӑмччӗ праздник мар чухнех. Врачсене те пама тӑрӑшаттӑмччӗ, кабинетсене кӗртсе лартса параттӑмччӗ. Вара эпӗ ӑнланса ҫитрӗм, что оказывается ҫынна парсассӑн пурнӑҫ ҫулӗ уҫӑлнине пӗлсе ҫитсе вара кайран вот ҫав апат-ҫимӗҫсене ҫам пек ҫынсене пулӑшма тӑрӑшаттӑм. Эпир таҫ тата пӗтӗм субботниксенче эпир ӗҫленӗ. Эпир ял ҫыннисем ялта та карчӑксене те пулӑшатпӑр. Халь хам ҫитмӗлте пулсассӑн та сакӑруннисене ӗҫшӗ пулӑшап магазина илсе магазинран кӗртсе парап мӗнле пулсан ҫам пек.